Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Sesli Bilgiler TR teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda evlerde kullanmış olduğunuz elektrik süpürgeleriniz çalışırken bir anda kesildiyse veya motordan çalışırken farklı sesler gelmeye başladıysa, çıtır çıtır böyle elektrik atar gibi veya ufak ufak çıtırtı geliyorsa bunlar neden kaynaklanabilir? Hepsinde bu göstereceğimiz olmayabilir, bunu da belirtelim ama çoğunluğunda bu şekilde sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Süpürgeniz çalışmıyorsa, birden kesildiyse ilk olarak kablo tesisatında bir sıkıntı olabilir. Bunu belirtelim. Şu görmüş olduğunuz süpürgenizin ana elektrik akımını sağlayan, şöyle gösterelim, giren kablosu, kısaca fişe taktığınız şu fişin devamındaki motora giden elektriği sağlayan kablodur. Bu kabloda kırık olabilir veya iç kısmındaki kablolarda kopmuş, kopukluk olabilir eğer hiç çalışmıyorsa. Yine anahtarlarda arıza olabilir. Aç kapa yaptığınız ya da işte devir ayarı varsa onlarda, içinde kart olur bazılarında. Yine kartta da problem olabilir. Bunun haricinde ne olabilir arkadaşlar? Kablolarda bir sıkıntı yok. Motor çalışmıyorsa, yani motora kadar elektrik gidiyor ama motor çalışmıyorsa o zaman motorunuz ya yanmıştır ya da kömürlerinden kaynaklanır bu problem. Hemen şuradan. Bunda kömür yan tarafta arkadaşlar. Birçoğunda genelde kömürler yanda olur ama bazılarında da kömürü dışarıdan böyle göremezsiniz, içinde olur. Ki bunu kendiniz de yapmaya kalkmayın. Niye yapmaya kalkmayın? Çünkü kömürü sadece alıp dışarıdan takıp değiştirmeniz işi bitirmeyecek. Bu içerisindeki kolektörün, kömürün bastığı yatağın kolektöründe mutlaka elmas damlası, eğer çok aşırı yıpranmışsa yine bobinajcılarda tornadan geçmesi gerekiyor. Kısaca evde yapabileceğiniz bir işlem değil. Sadece bilginiz olsun diyerek gösteriyoruz. Motorumuz bu şekilde. Bu şu an bu süpürgenin içinden çıkan bir motor. Bu motoru ölçtüğümüz zaman herhangi bir değer göstermiyor arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Tam olarak anlamanız adına bunu da gösterelim. Yani ölçü aletiyle de ölçerseniz anlayabilirsiniz. Tabi bu bobin sargısı da yanık olma ihtimali olabilir. Onu da belirtelim. Şu an görmüş olduğunuz ölçü aletimiz analog bir ölçü aleti. Bu ölçü aletini arkadaşlar direkt kömürün dışındaki saca değdirdiğiniz zaman şuradan plastiğini kurtaralım. Diğer ucunu da omajda olacak bu arada. Omajda ölçmezseniz belli olmaz. Şu an bakın ölçü aleti vuruyor. Bunun vurma sebebi de şu an nedir? Normalde söktüğümüzde vurmuyordu. Biz kömürü söktük. Yerinden oynadığımız için tekrar temas ettiği için vuruyor. İbrenin kalkmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki kömürlerde temassızlık varsa bu görmüş olduğunuz ölçü aletin omaj kısmındayken ibresi hareket etmemesi gerekiyor. Bu şekilde ölçebilirsiniz. Direkt kömürün dışlarından diyerek şu motor elektrik giren uçlarından da ölçerseniz yine buradan da belli edecektir. Ama direkt kömür uçlarından ölçmeniz daha sağlıklı olur arkadaşlar. Hemen kömürü gösterelim. Bunun şu şekilde göstereyim arkadaşlar ben size. Şurada tırnakları görüyorsunuz. Düz şekilde tırnakları var. Bu tırnakların kapalı hali de şu şekilde olur. Bunları yavaşça kaldırıp, tabi bunu kendiniz yapamıyorsunuz. Hani onu bir kez daha belirteyim. Sadece bilin diye bu tırnakları kaldırıp, bobinajcılar yapar genelde bu işi. Şu kapağı yerinden çıkartıyorsunuz. Şöyle bırakalım. Tırnaklarını kaldırdık. Şu an kömürü yerinden çıkardık. Ve kömürümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kömür hiçbir şekilde kalmamış. Yani tamamen bitmiş neredeyse. İçindeki elektriği geçiren tel de gördüğünüz gibi tam ortada kömürün çıkmış. Kömür bu şekilde arkadaşlar. Yenisini göstereyim size. Şunu şöyle bıraktık. Bu arada kömürlerin de hepsi farklı olur. Bütün kömürler birbirine aynı tutmaz. Şu görmüş olduğunuz yeni kömür arkadaşlar. Tüm. Şu da bitmiş olan kömür. Aradaki farkı görüyorsunuz. Yani birisi 1,5-2 santim var. Diğeri hiçbir şey kalmamış. Yarım santimin altında. Kömür bu şekilde bittiği zaman motorun elektrik alsa dahi süpürgenin motoru çalışmayacaktır arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde de sorunla karşılaşıyorsanız buradan olma ihtimali vardır. Ama dediğimiz gibi tamamen kömürden olmayabilir. Bazen kablo tesisatı, kart varsa içinde karttan da olabilir. Yine motorun sargısı da yanmış olabilir tamamen. Ayrıca bu kömür değişim işlemini bir kez daha belirtelim. Kendiniz evde yapmayın. Çünkü kömür değiştikten sonra, yani sadece eskiyi sök şu yeniyi tak değil. Bu şekilde yaparsanız kolektör temizlenmezse, kolektörde problem varsa taktığınız kömürü de hemen bitirecektir veya motorun kolektörüne veya sargısına da zarar verip iyice işini bitirecektir. Bu işlem yapılmayabilir bazılarında, onu da belirtelim. Direkt motor değişimi de gerekebilir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da bol bol paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyoruz.